Ano yan, ma? Kasi Nino. Ano yan, ma? Ang dangan eh. Sa to yan eh. Hindi. No. FB, ano yun eh? Susay nagdara. Susay nagdara. Kanina Sobrang pakilig si ma. Kanina galing. Ba, lumabas ka na. Alat magkanas sa mga. No, please. What? GC. Wait. Hala, umiiyak na si ma. Belated Happy Mother's Day to me. Basahin mo, may card dyan. May card. Kasi hindi ako sanay may card pala. Happy Mother's Day, Mama. Thank you for everything. We love you so much. Siyempre, post-belated, post-Mother's Day. Akala ko wala nang darating sa akin. Late delivery kasi. Alin pa yan mas bate? Over.